para construir el municipio que todos queremos. Porque ahora tenemos mejor educación. Porque queremos que nuestros hijos tengan los recursos necesarios. Porque no todos los políticos son iguales. Porque más que un derecho es una responsabilidad. Porque quiero que mi voto se escuche. Para que nuestro municipio cuente con autoridades transparentes. Porque aún tienes tiempo de decidirte. Porque queremos mejores servicios. Porque aún falta mucho y debemos continuar para que la riqueza de nuestra tierra llegue a toda la gente. Porque con tu voto ayudas el desarrollo de nuestro pueblo. Para formarnos un propio criterio. Porque queremos que las decisiones se tomen pensando en todos. Porque si faltas tú, no estamos completos. Vota UNE. Janet Ordóñez, alcaldesa, San Cristóbal, Acazahuastlán.